यो हाम्रो काइनेमेटिक्सको दोस्रो भिडियो हो। योभन्दा अगाडिको भिडियोमा हामीले एभरेज भेलोसिटीसम्मको कुरा गऱ्यौँ। र टुडे वी विल बिगिन विथ डिस्टेन्स टाइम ग्राफ। सो डिस्टेन्स टाइम ग्राफ भनेको के हो त? नामैले भनेअनुसार यो डिस्टेन्स र टाइम बिचको प्लट हो, अथवा अझै यसलाई डिफाइन गर्नुपर्दा when the distance covered by an object is plotted against the time, it is called the distance time graph. That means मैले सपोज कुनै दुईटा एक्सिस बनाएँ, एउटा टाइम एक्सिस र अर्को पोजिसन एक्सिस. So when we plot the time axis versus the position axis, the result is a distance time graph. For example, कुनै अब्जेक्टको पोजिसन versus टाइम कर्भलाई मैले ब्लू लाइनले डिनोट गरेँ भने यसमा हामीले के बुझ्नुपर्छ भन्दा distance time graph is not showing the path followed by the object. अब्जेक्टले कुन बाटो हिँडिरहेछ त्यो यसले देखाएको छैन, र यसले देखाउन खोजेको कुरा के हो भन्दा कुन समयमा अब्जेक्ट कुन पोजिसनमा छ. जस्तै यो समयमा अब्जेक्ट यहाँनिर छ, यो समयमा अब्जेक्ट यहाँनिर छ, त्यस्तै यो समयमा अब्जेक्ट यो पोइन्टमा छ, द्याट मिन्स एट द ओरिजिनमा छ. यो समयमा अब्जेक्ट यहाँ छ, त्यस्तै गर्दै अब्जेक्टको पोजिसनलाई हामीले टाइमको हिसाबले देखाएका छौँ. त्यसलाई हामीले डिस्टेन्स टाइम ग्राफ भन्यौँ. र डिस्टेन्स टाइम ग्राफ को सिग्निफिकेन्स के हो भन्दा कुनै पनि अब्जेक्टको जुन मोसनमा छ त्यो अब्जेक्टको एभरेज भेलोसिटी डिटरमाइन गर्नको लागि डिस्टेन्स टाइम ग्राफले हेल्प गर्छ. द्याट मिन्स टु फाइन्ड द डिस्टेन्स टु फाइन्ड द एभरेज भेलोसिटी वी टेक 2 points. Let's take this point and this point and draw a straight line. Then find the slope. Okay, so this one is this dash line is del x, difference in positions, and this one is del t, total time interval. So हामीले एभरेज भेलोसिटी फाइन्ड गर्नुपर्दा we just write v average is equals to del x by del t. So average velocity can be determined in this way from the distance time graph. त्यस्तै हामी नेक्स्ट विषयमा प्रवेश गरौँ. सो हाम्रो नेक्स्ट टपिक छ इन्स्टेन्टेनियस भेलोसिटी. सो हामीले एभरेज भेलोसिटीको बारेमा पढ्यौँ, र एभरेज भेलोसिटीले के कुरालाई डिस्क्राइब गर्छ भन्दाखेरि कुनै पनि अब्जेक्ट, कुनै पनि मुभिङ अब्जेक्ट कति फास्ट मुभ गरिरहेछ ओभर अ सर्टेन इन्टरभल अफ टाइम. कुनै निश्चित समय सीमामा कुनै अब्जेक्ट चाहिँ मुभिङ अब्जेक्ट कति फास्ट ट्राभल गरिरहेछ त्यसको डिस्क्रिप्सन चाहिँ हामीले एभरेज भेलोसिटीबाट पाउने भयौँ. तर जब हामीलाई त्यो मुभिङ अब्जेक्टले त्यो समयमा एट द्याट इन्स्टेन्ट अफ टाइम कति भेलोसिटीले मुभ गर्दैछ भन्ने कुरा थाहा पाउनुपर्छ, त्यतिखेर वी हेभ टु मेजर इन्स्टेन्टेनियस भेलोसिटी. इन्स्टेन्टेनियस भेलोसिटी is simply the velocity we are dealing. Okay, so instantaneous velocity can be derived or can be obtained from the average velocity by shrinking the total time interval very closer to zero. जस्तो हामीले टाइम इन्टरभल del t लाई एभरेज भेलोसिटीमा हामीसँग के छ भन्दा total displacement by total time interval छ. यो टाइम इन्टरभललाई if we shrink the value of this time interval to 0, very closer to 0, then we obtain instantaneous velocity. That means हामीलाई instantaneous velocity simply हामी जसलाई v लेख्छौँ, that can be obtained from the average velocity by taking del t very closer to 0.
यो हामीलाई थाहा भएकै कुरो हो. It is the definition of first derivative. So instantaneous velocity is equal to dx by dt. So in this way we can obtain the instantaneous velocity from the average velocity. So let's now take a look at acceleration. हामीले सुन्दै आएको definition, acceleration is defined as the rate of change of velocity with respect to time. र हामीले average velocity define गरे जस्तै average acceleration लाई पनि we can define average acceleration as A average equals to del v, change in velocity with respect to the time. Okay, so del v is the change in velocity, and if v is the final velocity and u is the initial velocity, then change in velocity is obviously equal to v minus u. We can even write del t as t, if t is the total time interval. So it is the ratio of change of velocity and the total time interval. र यहाँ हामीले याद गर्नुपर्ने कुरा के हो भन्दा यदि इनिशियल भेलोसिटी, दिस वान इज द इनिशियल भेलोसिटी, यदि इनिशियल भेलोसिटी चाहिँ फाइनल भेलोसिटी भन्दा बढी रहेछ भने, इफ इनिशियल भेलोसिटी इज ग्रेटर देन फाइनल भेलोसिटी, then acceleration will be negative. Negative value of acceleration is the deceleration. So deceleration is the negative of acceleration. So it has the direction just opposite to the acceleration. यो भयो average acceleration को कुरा. र हामीले average acceleration define गरे जस्तै we will define the instantaneous acceleration as well. Average acceleration भनेको total time interval, within the time interval बडी कसरी एक्सेलरेट भइरहेछ, बडीले कसरी चाहिँ भेलोसिटी, बडीको भेलोसिटी कसरी चेन्ज भइरहेको छ भन्ने कुरा हामीले एभरेज एक्सेलरेसनबाट थाहा पायौँ. तर इफ वी वान्ट टु फाइन्ड द एक्सेलरेसन एट द भेरी इन्स्टेन्ट अफ टाइम, क्यालकुलेट द इन्स्टेन्टेनियस एक्सेलरेसन, एन्ड जसरी हामीले एभरेज भेलोसिटीबाट इन्स्टेन्टेनियस भेलोसिटीलाई अब्टेन गरेका थियौँ, त्यसै गरी वी विल अब्टेन instantaneous acceleration from the average acceleration by shrinking the value of del t very closer to 0. That means हामीसँग average acceleration already छ, and when we shrink the value, okay, of total time interval to 0, then instantaneous acceleration can be calculated as equal to dv by dt. So instantaneous acceleration is equals to dv by dt. So हामीले distance time graph को बारेमा पढ्यौं र त्यहाँबाट एभरेज भेलोसिटीलाई कसरी डिफाइन अथवा अब्टेन गर्न सकिन्छ भन्ने कुरा पढ्यौं र एक्सेलरेसन का कुराहरू पनि गर्यौं. अब we will move to velocity time graph. So what is velocity time graph? So हामीले जब भेलोसिटीलाई टाइम को अगेन्स्टमा प्लट गर्छौं त्यतिखेर we will obtain the velocity time graph. That means velocity versus time graph. Suppose कुनै पनि समयमा यसलाई ओरिजिन भनौं है, र कुनै यो समयमा अब्जेक्टको भेलोसिटी यो छ, त्यस्तै यो समयमा अब्जेक्टको भेलोसिटी यस्तो भयो, अर्को समयमा यसरी भयो र भेलोसिटी यसरी बढ्दै गयो र्यान्डमली, and we will plot the velocity time graph. र यहाँबाट हामीले के गर्न खोज्यौं भन्दाखेरि कुनै पनि समयमा कति भेलोसिटीले कुनै मुभिङ अब्जेक्ट चाहिँ ट्राभल गरिरहेछ भन्ने कुरा, it is plotted in the velocity time graph. And from the velocity time graph, it is very easy to find the average acceleration. So you can take 2 points, draw a straight line, and then use it to find the slope
this is change in velocity, and this is the time interval. Del V is the velocity, change of velocity, and del T is the time interval. So when we take the ratio of del V and del T, we will obtain average acceleration. So हामी यसको अझै तीनवटा केसको बारेमा स्टडी गर्छौं. We will plot 3 different cases. So if the velocity is changing linearly with time, that means straight line graph बन्यो जुन चाहिँ उकालो लागिरहेछ भने it is the case of uniform acceleration. यो ग्राफले के सो गर्यो भन्दा the body is moving with uniform acceleration. Origin मा time जतिखेर 0 छ, 0 सेकेन्डमा velocity के नै छ, is velocity of an object is 0. So when the time is increasing, velocity is increasing, time is increasing, velocity is increasing in a very uniform manner. उत्तिकै रेशियोले बढिरहेको छ. That means first second मा 20 meter per second छ भने second second मा 40 meter per second, third second मा 60 meter per second, fourth second मा 80 meter per second. So यसरी velocity चाहिँ time सँग चेन्ज भइरहेको छ भने that is the case of uniform acceleration. So अब हामी next case हेरौं. We do the same thing. We plot the velocity against the time. This is origin. अब velocity time को graph को nature यस्तो आयो suppose. That means with increase in time, the velocity is decreasing. Suppose यो समयमा object को velocity यति छ, यो समयमा object को velocity घटेर यति भयो, यो समयमा object को velocity अझै घटेर यति भयो. यसरी velocity घट्दै गइरहेको छ भने it is the case of uniform deceleration. It is uniformly deaccelerating. That means यसको velocity चाहिँ uniformly के भइरहेको छ, decrease भइरहेछ. So this velocity time graph shows the nature of uniformly deaccelerating body. त्यसै हामी अर्को केस पनि हेर्न सक्छौं. यसलाई हामी के भन्न सक्छौं, जस्तो time जतिसुकै increase भए तापनि the velocity remains constant. That means suppose origin मा हेर्नुस् यही भ्यालु छ. यसलाई म suppose एउटा एक्जाम्पल को लागि यसलाई म 20 मिटर पर सेकेन्ड भन्छु. यो भ्यालुलाई 0 सेकेन्डमा 20 मिटर पर सेकेन्ड मै छ, 1 सेकेन्डमा still moving with 20 मिटर पर सेकेन्ड, 2 सेकेन्डमा still moving with 20 meter per second, 3 सेकेन्डमा velocity is still moving with, the body is still moving with 20 meter per second. So even though time increase भए तापनि, time को value बढ्दै गए तापनि velocity is same throughout the motion. र यस्तो केसलाई हामी uniform velocity भन्छौं. Even though the time is changing, the velocity remains constant. So हामीले यो फर्स्ट केसमा हामीले यो लियौं जुनमा चाहिँ बडी र्यान्डम भेलोसिटीले मुभ गरिरहेको छ. दैट मिन्स त्यहाँबाट हामीले एभरेज एक्सेलरेसनलाई कसरी अब्टेन गर्ने भेलोसिटी टाइम ग्राफबाट त्यो तरिका सिक्यौं. र सेकेन्ड केसमा हामीले युनिफर्म एक्सेलरेसनको केस हेरौं. दैट मिन्स एक्सेलरेसन इज सेम. म युनिफर्म एक्सेलरेसनको बारेमा एकचोटी फेरि बुझाउन प्रयास गर्छु विथ अ स्मल एक्जाम्पल. सपोज 1 सेकेन्डमा बडी इज मुभिङ विथ the velocity of 20 meter per second. 2 सेकेन्डमा body is moving with 40 meter per second. 3 सेकेन्डमा body is moving with 60 meter per second. So हामीले के हेरौं भन्दाखेरि कुनै दुईटा पोइन्ट लियौं. मैले यो पोइन्ट र यो पोइन्ट लिए र यहाँ मैले एक्सेलरेसन फाइन्ड गर्ने कोसिस गर्छु. सो एभरेज एक्सेलरेसन मेरो कति हो त भन्दा del v by del t हो. del v भनेको डिफरेन्स अफ भेलोसिटी, यो पोइन्ट र यो पोइन्ट बीचको डिफरेन्स अफ भेलोसिटी 60 minus 20 that is equals to 40.
divided by ठुलो time interval कति 1 3 minus 1 2 that means 2 20s are 40 this is equals to 20 meter per second square तपाईले अर्को केस हेर्नुस् 1 सेकेन्ड र 2 सेकेन्ड को बीचमा सिमिलर प्रोसेस लगाउनु भयो भने when you find the slope you will get the same value so तपाईले यस्तै गरी हरेक टाइम इन्टरभलमा जतिसुकै टाइम इन्टरभलमा तपाईले चाहिँ एक्सेलरेसनलाई क्याल्कुलेट गर्नु पर्यो भने गर्नुभयो भने you will get the same value okay so the body is then said to be moving with the uniform acceleration so त्यस्तै हामीले अर्को केस हेर्यौं युनिफर्म डिएक्सेलरेसन र युनिफर्म भेलोसिटी युनिफर्म डिएक्सेलरेसनमा टाइम बढेसँगै भेलोसिटी डिक्रिज भइरहेको हुन्छ and that is said to be the uniform deacceleration or it can also be said as the uniform retardation र त्यस्तै युनिफर्म भेलोसिटी को केसमा टाइम को इरेस्पेक्टिभमा भेलोसिटी कन्स्टेन्ट छ भेलोसिटी चेन्ज भएको छैन टाइम चेन्ज भए तापनि देयर इज नो चेन्ज इन velocity र यसलाई हामीले uniform velocity भन्यौ so we discussed 4 graphs to understand the velocity time graph let's move to another topic so we deal with the 4 equations of motion or general equations of motion those are v equals to u plus at v average equals to u plus v by 2 s equals to ut plus half at square and v square equals to u square plus 2a s हामीले कुनै अब्जेक्टलाई चाहिँ फ्रीली फलिङ अब्जेक्टको केस लियौं भने we will replace a by g okay we will replace a by z and s by h that means g is the acceleration due to gravity and h is the height so कुनै अब्जेक्टलाई तपाईले माथिबाट ड्रप गर्नुभयो so if you drop the object from certain height and if it is falling freely then its value will be equal to then its value of acceleration will be equal to acceleration due to gravity so we will replace a in each and every case by g p equals to u plus gt so यो केस चाहिँ कुनै अब्जेक्टलाई माथिबाट तल फालिएको छ and it is falling freely under the effect of gravity v average will be the same so I will not write it s को ठाउँमा h आउँछ height vertical axis हेरिरहेछौं भने we deal with height and e को ठाउँमा g आउँछ this v square and u square is same e को ठाउँमा g र s को ठाउँमा h but if हामीले कुनै अब्जेक्टलाई माथि थ्रो गरेका छौं यो अब्जेक्टलाई माथि थ्रो गर्यो भने it is moving against the gravity so its acceleration will be equal to negative of acceleration due to gravity and we will replace a by minus g so these are the equations of motion so this was for today हामी अर्को क्लासमा relative velocity को बारेमा कुरा गर्नेछौं till then have a good time thank you for your attention and time